khe sadi. Mung kwrwi Tripura. Mung kwrwi. Nini boyos khe? Ha? 18. 18? Sabo gana 20 bosor ni sa tadi o. 20 bosor ya na. Chwng saya ma nwng aro bojan nugui nai sa. Report rok mai. O FIR o se. 18 na? Nini Aadhaar card? Dila na? 18 years, hingke nang buphuru kajak ma kwlai kisa? Ha? 2007, 2007. Video ID card ma dikha. It's not even 18, it's 17. ये तो और केस तो और हो गया। ठीक है। So, takhuk mung kwrwi, dai. Nang bung phak sakre sika. Nini babu, nini ama, no sai diba, sa phar nung sing diba. Tamo dor, tamo wansugwi Bangalore phaimani sagani mwnai. Tamo wansugwi Bangalore phaimani. Kam hai phaimani ta. Thik khe sadi ano, please. Kubui kok. Kam hai phaimani ta, Bangalore ta. Kubui kok. Kubui kok. Kubui sao, kam hai phaimani ta. Kubui mane kubui. Close it, open the door. It's hot. Thik ase? Thik ase? Thik ase, gana pai. No problem. Sagar, tam bagwi Bangalore phaimani. Ano kam hai phaimani ta bo. Kubui kok. Tamo khaina Bangalore phaimani. Khai phaimani. Omo no kubui nale. Tamo bagwi nang khap phaimani khai. No, mas mani no khai. Tamo no mani ya. Hamjaka twi phaikha bono. To bono ta hamjaka nang twi phaikha. Nini ari bihik tongnai khe? Bono phan sajak kha. Ha? Bono phan sajak le. First tamoni sajak? Bono khna na phan. Hamjak namani ya. Hamjagwi namani ya? Ani mane friend rok thangmani bono e. Bo phago ma tangna thangmani bo klai tha ba ne bwrwi bai. Bono o bwrwi mai thangma. Kubui kok sadi ano. Kubui sa. He, ekdom kubui. Kubui sa. Nini kok kubui o. Sorry sa. Kubui kok. Kubui sa. Ekdom kubui kok nango ang. Mwnai, khnadi. Nini logi o chwng na jabardasti khlainai, na bunai, na toknai. Kubui. Ang nango pura kubui kok. Ang story already saimanjak, nini bebaro saimanjak, nwng tamo khaikha, tamo khaiya, amo ang jotono saimanjak. Tabuk ang nini khuktwi khnana muchungo, nwng ano jodi chalak sai tong, nwng bejal wngwi mano. Ang sai tong. Ano jodi chalak sai tong, nwng bejal wngkha, ang nono chubawi manya. Bujikha da? Nini boyes tini 18 se kaya kho, document hisabo. Mas kaisa wngthung, 2 mas wngthung, jesphano wngthung, kaya kho. Tini nini life start sing rok kho. Nwng ano jodi kubui kok saya hwnkhe ang nono kunu chubai maya. Buji khna le? Ang bo muchungya je Tiprasa khoroksa aswk boyes komo police ni case o thangwi jail o kwlai tongwi. Tam nwng bono twi phaikha bo 16 bosor, 17 bosor sigo. Kaisa boni bo minor case o thangno. Nwng kaisa minor no khogwi twi phaikha. Nwng ai bo bi okonang no bai khibi kai phio. Phainai maso delivery. Ha? Phainai maso delivery na le? Nwng ha se hamjak ya kha bai khe bo okonang kha. Point no tong, ka kaisa kha. Kaisa to kaisa kha. Dongkor chakor khlai kena le? Kham rok tamo kaisa khna le? Nwng bahai khe hamjak ya sajana. Hamjak ya, oi bahai khe nwng kaijakna phuru khe tamo objection rwli asa hwnkhe. Hasa hamjak ya hwnkhe. Sumui ya, ja rwjak bwle objection ta rwya ba. Hwnkhe bai khe tamni bagwi ma kaijak ba? Nong borok se mani ya ma kaijak, nong ni bagwi se force khai kha kaijak. Tamni bagwi nwng 17 bosor si, 18 bosor si kaya kho bai khe nono force khlai kha? Ang ani dol ni loge thangmani no khe oro thangwi kok khe bo, mane ang khe ma tangjak khe bo ma tangjak, but ang kunu kisu khaiya, but boni loge thangmani sa. Only, hingke oro si, mane, aboni bepare, mane, twi ma phaikha ang, mani khe. Hingke obo se borok, mane, twlai ya case rok nai hai jota, mane, bichar rok nai. Hingke ang Sabo sa? Boni cousin sabo ta. Bini cousin khe boro tong? Samung kha. Ar tabuk bini kakan sabjak o. Ang. Nwng de. Ang bono nwng bo saimano do. Borok kai phuru nwng khor saimano sai de man. Bwkha no koi da, borok koi. So ang jono borok biya nokha. Bo bai thangkha ang phone ang sini kok ani bike tongma ba. Bono help khaikha ang dol hisabwi. Bono tha kok ang o jaga phalika swi. Ang nokni makhang mane ani makhani makhang naklai mani kha ang ha. Abono phal olo bwsa bono nai. Tamo tei ani bo bwrwi tongmani sa tamo phal ani mane girlfriend tongmani sa. Hwnkhe roi de kai roi. Abo girlfriend khe sabo tongmani bonda? Aoni o. Bo ya, to oi tongmani. Oi tongmani. Kaisa girlfriend hwnwi life o? Kwnwi si, only two. Only two hwn sao tabuk khe. Tabuk bihik kaisa tongo, girlfriend gana kaisa tongo. Aboni bade bo kwrwi phuru bo nini girlfriend tongo. Kaisa kharo, kaitham tong thangkha. Kaitham to kaitham. Aboni se bade ta kaisa case sabo joto ang thana nini mung twi, abo sabo. Sabo nwng video khlai laisa, photo rok khlai laisa. Photo khaijak. Kisa de. Sabo photo khlai na, sabo video khlai. Manjakha mung kwrwi Tripura, bihik 9 masni sak kupulungno khibiui kubun bwrwino twlangwi kharnai mung kwrwi Tripura tabuk Bangalore o manjakha. Manjakmani yagulo aro tongnai Tiprasa dophano chubanairok bai kokchi phunukjakha. Saimankha bini boyos matro 17 plus siku. 18 bosor se kaya khu. 18 bosor kaya swkang se kaijagwi bihikno sak kupulungno yakarwi kubun bwrwi bai kharwi thango. Tamo hwnsanani chini o Tripura dophano mukhi kaikya, mairum kaikya, haino chikon chikon umor soksukyano kaijak tongbaikha. Amoni bagwino mwtwi hai mangpili, mwtwi hai phol chini Tiprasa dophao belai kwbang kuk nukjagwi phaio tabuk. Uram uram ono social media khulukhe norok nukgano chwla bwrwi kharlaimani, umor soksukyarok kharwi kaijaklaimani, kubun bwrwi bihik bai thangwi kharlaimani. Mwtwi hai mangna gila gila kwlaijak video YouTube rogo search khaikhe no kwbangma manano. 17 bosor, 16 bosor boyos ba pora lekha khainani boyos se. O jora bo bororok kha warwi pora lekha khaiwi buma buphangni namno roson khaina se uansuknani nango. Biyang biyang chini bororok hwnkhe ulta pulta lama himano, hamya lama thangano, chamung hamya wngano, baksa ba hamya lama twi kubulwi kwlai tongbaio. Yang baksa hwnkhe ba chikon chikon umor sokchwng kaijak laiano, ulo bihik bwsano yakarwi kubun bwrwi bai kharlainani a mangpili khai to sana hamliya burung burung. Hinkhe norokbo khwnai mankha no, o mung kwrwi Tripura bihikno kakmani tamo reason rwkha, bihikno hamjakya phu bo. Bini dolni logi thangma se bosa bwrwi man phaio hwnwi kai rwjagwi se bo ma kaijago hwnwi bo sakha.